Bo sa, mi por bisa 50-50. Si, aunke mi no a midi, mi no a midi, pero 50-50 pasobra di otro banda, bo tin ku bisa, no, pero nan tin hamber, nan tin trabou, enseñansa ta malu, kiko, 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 kiko. Anto tin ku bisa, pero parti ku ta importante. Anto komo un gobernante orgániko, nos bisa tur ta importante. So, si mi dis ku mi sabi sabe ku tin, un motibonan di kon Hopi kos di nos ekonomia tambe ta kana robes ta pa motibu ku nos a atendé segun leinan, segun e sistema no dekolonisá aki, ku gobièrnu di Hulanda ku bai ta mete. Anto si bo wak e karta ku señora van Knuffelen a manda pa nos, kaminda ku e ta bisa no, pero boso ta liber pa disidí riba boso parti sosial, kultural, ekonomia, tur esei riba boso mes, pero tòg no ta bèrdat. Esta finansa ta bisa no ta bèrdat. Pasobra ta riba instrukshon di nan a bin ku kambio di wegenfondsbelasting, ku awe thema's, ku nos kayanan. Ta riba instrukshon di nan a kita grondbelasting as OZB ku no a kontribuí na nada, ora mi ta papia di sifranan, na promé añanan so despues no. Ke men ora bo wak, si tur ta importante pasobra nan tin efekto. Pasobra si bo bisa mi bo ta yama mi sa bo si, pero bo sa ku netamente ta pa e motibunan aki mes tambe un parti bo tin hamber, dikon un parti, pasobra otro parti ta nos mes gobernantenan tambe ku a laga di deseá atraves di tempu.